Bonjour avocat ben naroko respoe. Heto fuma vitarajabu zamu naro tontonu ritar garadubu nyani ampisteto. Wanaroko ni bon. Une semaine nyana nangan vidéo tanaro mkasike fa ni jutsu da tamnaro tamni prison de tribunal ministre. Nandebu ko kuranga zamu na retour zabe kula suite zade ya. Ulun la suite suicide kara. Kogariba me kona rotu intantara karatira mise no sibe mangitu magui obga vatu mangitu lagi fa mangitu magui zera mangitu magui fu nazo affectation i president tribunal ni rika tavela sinandeha na tomzangi kona vitomzeni i president republique na Madagascar na vemnan baka kuranga na teke amnanta tineni halini tineni mansanga balani tsara president tribunal balani asa procureur tineni halini latsaka bokon décret bakam conseil des ministres jabfa suspendu zenro amnyasa Amandara Sandro Nosibe, président tribunal, ndeki procureur. Donc, tu m'as n'enquête les fangatang ni président tribunal tialao. Déjà, avio. Si mahazum ya section rojo dikanzeng ulsutra, si mazum kit kifananga panzakana, si mazum petra kamtrang panzakana. Donc, zengi ra azuna rotsara zengi rojo zengi sans portefeuille. Ça dit si mandrai karama. Mi yambingi inosti surata kwel baka dit so dingako mi yambingi conseil d'état izengi fi kambana ro magistrat marmaru ro mbunbuno fa tsikila magistrat fu iro yu mi vuri de iro yu no mamoka décision amni procureur Nosibe ndaki président tribunal Nosibe we afaka satantera karosa mi gada rosa amienga asa furo am tribunal of la select manzarinzari rorate zengi ra yambesandro ke rozona no buko tam talata ro ultsutra somba la mismatente baka za tamagui ate baka zem katetenu lang tanos be om zofto prison abzer president tribunal zofti boka 5 millions farani ambano buko off vola mandramasi fu unu kweza tsitaki tsimarara na kazi fa marara nulu matoro tete ke ira hajabu na vapotsofini president republique na potsofini ministre donc rona ngano asandro ro ni etiki zeng ndra mission ke i president tribunal na ro fa president tribunal tsune isaketo procureur na ro e fati procureur tsuni substitutini Nosibe los president tribunal de juge zo mangaranani de isno la sa president tribunal en entendant zengi avieni president tribunal vovo ndaki procureur fofo zengi de dindro Nosibe zafa mangambara na ro mangamela suite bon totsika pakei atska idika matakataka nesse dossier na boca ni Tchad indépendant dossier ndrek fanazune fa ela fazer zengul tete ndra dossier mi kaskitani diabe mangerga Nosibe na mienga société arek manoka fa na rokote itarazeg midike na rom pagine zoki be grevation Ani zini publier no miti ordonnance un publier no dezemba kanyad betone bloc publier no ordonnance za tstokon karayo zu fe tok tam Tchad indépendant za smeti publier izran boka tam Tchad indépendant mari Tchad indépendant zeng manga boka vovo manière antan ti Madagascar zarekcha fa manière antan ko fa magui tata ndo smeti boka ndom ni Tchad indépendant o aitano vovo diab ti pipizno Hanaro mvularo mas dossier am Tchad indépendant dossier jabi mranti nyo tapenaro Tchad indépendant izet karana fudin fanzakana izefa cheko mbenga rona mudizi satema mosa fosa la vérité ndo loti Tchad indépendant ti kedidi 5800 hectares à Nosibe ville
fa misy tompony anarô mihanjogno amy tragno vatonarô amy tragno tsaranarô anarô fa tsaratsara fa vaky anarô itaratasy zegny ao mazava tsara za ndraiky managna original anagnako mihitsy le original fa photocopie izy publieny zoko be grévation io ke lagneny managna tany nosy be karaha tony za manjary ampasy 1100 hectares amy tany za manjary ampasy fa losony société zegny 1100 hectares firy amizay vahoaka apetraka agnatin'ny tany io est-ce que narô au courant fa taninarô fa tsinonarô miambigny huissier avy magnadoso anarô fa vita taratasy niboaka tamin'ny mois de février igny ordonnance io tamin'ny mois de février 2025 niboany ordonnance nanoratagna irô tany jiaby io amy société io fa tsy tadidiko raha société io fa narô mamaky izy mamaky anarô nos combat la moitié de nos combats quoi ngani zukwa zegny nagagaza j'avais pensé que tani sirama fundro de ramasendo non nos combats ci tani sirama mi sampa c'est ça mbako naro we tan naro nos beti diabiu ulo sunulo naro ngabu yo fuza naro falafu ize diwe ya un passé razeng na vermber kutet mbulos nos combats zatamnaro mbulos antafondro zama di dal ko tatu razeng tisul nangano zani sideri verizik fam kapkapko izufa verderi yuko Madagascar etu migada azovi zom gada velu anaro mgada velu ngamrahana rofa na robuko manginava fam gada zatia ordonnance mboakan fanzakana nosibe tamponné par un new juge la sa président tribunal na rozo miti signezu na moki ordonnance izy mihina narô amizay lany tsara baka narô hary tsy izy io avy amy place io tsy maintsy ho avy amizay huissier baka Taninarivo alendrô satria tsisy huissier antoeragna ao mihitsy angala io asa io tsisy nagnano rô satria niproposegny huissier nosy be handeha agnano exécution ny 5800 hectares mbala misy santiara mbala misy iara ni calculer neuf jisaketo 5800 hectares imagine fa mbala misy santiara misy iara mbala maro zegny ampahany tany io ke anarô mihanjo agnabony raha tsinonarô fô narô elaja no diventony raha nantsakaiko mivolambolagna anarô sanandra teto za zao raha fa mitokiky boko mandrô merci président za eto satria tamy lerany za nanohitohigny betro narô donto aby io nataonarô holo lefaka bihorogno be igny i Google igny tsisy raha tsy nataonarô za i Google mitokitoky migakatoaka mitonotono mihina tsara misanjy tsara periky vao sanandra i Google tsy mitomagny anarô zo mitomagny taninarô jiaby loso imagine fa firy olo mipetraka jamanjary ampasy 1100 hectares amy taninarô jamanjary ampasy fa manantompony vita taratasy ara-panjakana ara-dalagna est-ce que narô jamanjary ampasy au courant raha volaniko zegny exemple jamanjary ampasy omiako zegny misy abifotaka moi maro izay misy amy ville za koa tsy diso amy centre ville nosy be mbala misy agnatiny fô anao ny atitré borné oshi afa nagnambaranarô za eto fotranarô atria raha jiaby volaniko aminarô mbarako anarô fa raha marigny za tsy mba mivolagna raha tsy maripototro za tsy mba mivolagna raha tsy hitako dossier fa za fo koa ty gnaboaka dossier boka tsy agnaboaka vavanakafo ndrary za eto anao miala magnetsika tablinaka io za teo tsy nagnano live anao tsisy quelque chose nivolagninao allo ambesa nataoko vita boka mikoragna aminaka za teo tsisy raha nataoko mienjogno teto fô anao tsisy koragna boka raha mampiady atsika ke narô nosy be mazahoany meva handraka meva koe zay tsaratsara narô fa imagine fa 5800 hectares sur nosy be loson'olo tokagna zao zany fiainagna narô ke za miambigny huissier avy za miapplaudisse za eto fo mandromborombô purupupu alaelony afa aravoagna ny sasany zegny fo zao stratégie nakay za mi satria fa nitohiniko anarô ny volaniko anarô ny foaziko anarô anarô lahabe lolota ino mara hoanne tanao tsy andrasanao amin'ny alisiazy adrako miboagna anarô nagnano samako non mandeha anagny pourquoi
Ya. Ke zegny raha misy e, ke le te hitaro dossier volanko zegny, miditra amirany zoky be grevas. Na rantinao raha zegny. Na miditra amin'ny chat d'indépendant fa i article jiaby magnambara tany zegny hectare, tany zegny hectare. Jiaby nazony société n'olo tokana ty, 1 jusqu'à 30 zera tsy diso za satria nivakiko antsipiriany mihitsy isaka tanana jiaby nalendreo io nataoko hasana maky izy io faible attention naka jiaby tsy asa tragno a Madagascar za nanagna projet fo za asa tragno andipitrako fa non merci je veux pas pleurer je vais manger mon argent ici je reste ici manger mon argent non na aïe na za managna programme lafolafo ko abitany naka sasany mandrapaizanagna tompony hafa je mange mon argent ici, je veux plus la maison là-bas. C'est pas bon là-bas, Zafa na ngabara naro. Anaro mi petka fo ngabunera manjanaro tragno vatanaro tany tsara naro anaro fa lafo na vina podopodo ko tato mi kapokapo ko beriziki. Beriziki tsara ni kapokapo ko zera volagnin beriziki matoa na bokan vavan beriziki volagny fa ora hene ra assuré assuré tsara kabaro igny zegny avy izy mivolagna io tsy volambolan-draka tsisy assurance tsy mikapokapo ko raha tsisy fotony vavako ty naro nosy be lo samby mikalkily hoe tafidiky taniko fa tsy tafidiko midika anaro micontinue zoky be grevasy tany fa lafo anaro nosy be 5800 hectare ni calcul vita jisaketo fa misy aranany misy santy aranany mbara tseniky voakonty donc mety agnabony zegny ja manjary ampasy fo 1100 hectare nazony olo firy amizay olo mipetraka ja manjary ampasy nosy be misy rampasin-dava tsy haiko ia de sosy Andriamanitro fitiavagna tany au bord de la mer anaro ty lamération ndrô amizay baka anaro zio tsara velogno heureusement za vanga periky fo ndraiky sanjy za tsy adivan'olo tsisy mpandrava zegny edy raha barako anaro ke samy mandeha mitsidiky miran'izoko be grevasy za tsy piby zegny miranaka agny ordonnance zegny na mandeha miza amin'ny Tchad indépendant fa les dossiers samy mamaky amizay anao miza hoe taninao agnaty va tsy agnaty party taninao agnatin'ny fa lafo fa nazon'io compagnie va tsy agnatiny fa tsy maintsy ho avy ny huissier baka Taninarivo tsy haiko andrany tsy haiko datiny tsy haiko taonony fa raha manantompony raha pitranareo io nareo ndray titré nareo ndray borné ndray tsy borné fa tsy maintsy hiengo anareo NC4 nareo tsy maintsy ovo déormant hazampidirigny amin'ny sofigny ko edy raha volagniny berizika eto lera rô havy ndraiky tractopelle-ndreo jiaby ndraiky trax mandrongona tragnonareo nareo magnano torantoragna amizay fa tsy mila magnano toragna eky anareo zao fa faregninareo raha volanko fa nareo mety mahazo mitory satria tsisy appel d'offre tsisy koragna nandeha fa tonga de navy ny poapoagna foranareo automatique anareo mahazo mitory mahazo magnano démarche le mavita magnano démarche ko anao hitanao fa agnatin'ny zao taninao lovanao tongtong mandehanao magnano démarche nao tompony hazonao tao zegny divanao zonao mandrapanao lany vola on fait comme ça fa miteny foana za fa rehefa ilazaka présidente de république za de fidina de tsisy olona mitomaniman very tany tsony eo hay fangatagna nataony député baka izy nangataka ninany antsasaka tany siramany labanany fokony kefa nataony tsy aloaloha baka ninany izy aro masonany tsavoa io tsara dala io tsy raha nandiniky vahoaka fa izy nandiniky ninany décret niboaka tamin'ny mois de février mety misy taninany baka agnaty ao zay baka nangatany zo niboaka tamin'ny mois de février décret io ordonnance io tamin'ny février teo niboazy olo février 2025 agny ane zo tany siramanany maro izy managna tany sirama maro be tsy nivanga mahazo fo ke izy io tadiaviny ho azony amizay jiaby io satria fa regniny fa ity compagnie ity ndrô nahazo 5800 hectare amin'ny tanàna ny nosy be io misy Ambarivato misy tsy haiko ia maro
ke anareo lagny eny agnatin'ny ravolako zay tsy mahazo magnantoragna za kofa navy tractopelle magnombombo tragnonareo de tsisy mahazo magnantoragna fa tanteraka lefa aminaneny Belgique zay fo ataonareo de amen za zo fa tsy magnambara nareo conseil oye za teo henjambahy ndraiky tseky nanongany goata araby fitiavako anareo fo nalenareo hilany zy olo tsisy jery olo lany hasa igny olo anareo feky za zo amizay eto mitokiky anareo 100 ans pour les voler et un jour pour les mettre za zo maître mitokiky anareo amizay na karaha un jour fo azo mitokiky fo mbala tsy izy tam conseil des ministres ko fa misy 219 hectares ko nos be fa loso tapanga tam conseil des ministres mbala tsy endriky ameko anareo ko ye place io raha nakagnaty fa zare anareo brosse danareo lenareo tam conseil des ministres teo na ven président fa misy 219 hectares ko fa tapaka fa lafo to anareo dodo pitsafo mandrenjiranatsy io tsotsoronareo fa mporaka fo tapahany meso marangitra igny anareo mbala miheritry fo avo vary lagigny merci président miamiany vary lagigny hely ndraiky siramamy hely savogno hely anareo taninareo fa loso za eto fo migomba anareo allo fo vagovo président koa tsy lafo loso be ray mantolo roasigny amizay reo miala loso amizay reo mililopakendreo sady lany volanao perte anao ngovonao lany fiainagnanao lasa tsy zarizary za lo efa eto mijanona eto fona ka mijanona eto fa tsy miala eto tsony ty zo magnaranany za ko tsy vidiriko amiloko tellement zegny mampalahelo be tegna zegny tegna marigny mampalahelo be le ordonnance satria mafana marigny io tany tsy tany vitsivitsy io tsy tany somasoma tany karaha zegny zegny hectare jiaby midira mikontinizoko be grevasy anareo za midira ao de mamakia jusqu'à 30 izy zegny raha 36 donc farany maro fa za namaky jusqu'à 30 izy kofa anazy ko nivakiko détailleko mihitsy hoe ty partiny zegny ty nizavako amizanabolagna amizay ye partiny ty non franchement ça fait pitié vous les malgaches hein? Vous me faites pitié oh mais bon raté anaro nitady izy io vous avez cherché ceux qui sèment le vent récoltent la tapette donc jinjao le nazo vokatra ny le nambolonareo foana ne izazonareo io vokatra ny fambolenareo mikefakefa mbody ariska président avy na kefakefa ny tsara midira mikoa ty zoky be grevasy tsy haiko magnino e fisy tsy haiko efa za tsy nataoko amiloko feky tellement ça m'énerve ça me choque trop ke hoany zay mbala andikasa esatragno a Madagasikara miditra anao mamaky taratasy io tsô hitany hely andesanao tragno hely igny agnaty ao le mbala hikasa ivangatany midira anao mamaky ordonnance io tsô tany andividinao nosy be agnatiny izy ao fagnintagna nakazy e tsy ampitomagny anareo fa tohinoko sandra zay ndraiky fombako za tsy raha tsy fagnahy midira hontsy endriky mamaky tsoroko aminareo za io tokony agnano tragnonaka irango tamy togno loso tragnonaka za misy tragno fo mitety nosy be igny ampamondroeko fa nitegna ninakahy andipitrahako naovako ejoejinaka nalavako sikidinaka zako stratégie ny fanjakana najanako gardien fo nambelako tsy namboariko miambigny après 20 ans koa donc za koa agnano izy za eto fomba angatragno andafy eto za eko tranquille fa koa raha mifandena kabary Madagasikara bon voyage najanoko atria za tsy ty gagahiky hiafatrafatra eto kotropoko tany naka tafiditra agnatin'ny tany ataon'reo magoy jiaby ambidibidindreo mahita lakintagna deky Andramatsagna za fotsiny asa tragno croiseko ny le brako gardien fo napetrako tsô taniko diran'olo c'est tout tsy endriky fotoagna fagnanaovagna projet Madagasikara koa zao fa anao maty avangatany anao sy be zao tany jiaby ao fa losony société losony vazaha losony grand compagnie non ça j'aime pas par contre franchement hay
Ke zegny jijiribodzira fa za tegna mbotra madinaka fa lera mandeha. Ke tsisy mahazo toragna za nareo nosy be amy lera nihavy tractopelle magnomboky tragnonareo ndraiky hoisianareo dégage fa regninareo niany edy raha zegny niboaka tamin'ny mois de février ordonnance zegny fa vita anareo zao ale dégage fo zegny fa raha ataonareo zao tsisy eky tsisy solution fa tsisy apart ke nareo itory io tsy haiko satria tsy misaotra agnatin'ny ordonnance ke misy projet zay fa tsisy projet fa taninazondreo fo jiaby zegny fazahoandreo izy tsy haiko ny fangalandreo izy baka ia tsy haiko fa ordonnance fa niboaka baka amin'ny tribunal nosy be namoaka izy ordonnance naboaka amin'ny tribunal nosy be ordonnance zegny tsy haiko sa zara-tany nandafo zo amindreo tsy haiko sa topo ndraiky domaine de constitution tsy haiko sa sirama bolongany satria la plupart ny tany abotany sirama ke sirama afaka mandafo amin'olo ko fa bebe vola fa mandafo ro no ndray io no ndray tandro deflaté mbala bomahandro fo ko ndraiky ke tsy haiko nandafo za tsy mahefa za zay raha mikorandraha fo ke ny haiko fo izy fa lafo zegny fo ny azoko ambaranareo fa lafo imagine 1100 hectares jamanjary io fo jamanjary amzo people karaha ty akory anareo people iny jamanjary tragno vatonareo fa matontoko dimy anareo raha finako aminareo ravorako tsisy raha vandy fa ordonnance zavanareo amiran'zoky be grevation ndraiky mbo aleko mbo partageko donc za ko mazoto ko za mazoto adreza hetanareo mikapokapoko volagna raha tsy hainay alofo eto fo zay mavita raha jiaby Madagasikaro teteretete ke samy mangala tandrify azy aby de mazoto mamaky nareo aloha say fa zay aloha mbola nao hoejihoejinay sy ny madimadinay aloha androany say velominareo amanaraky ndray parky nino magnaragna parky fo andeha atao 5800 hectares tsy raha tany fankariny ro misy ny lavitry misy ny aty non za tsy mikorara zegny raha oily zay tsy possible mihitsy fa kafiry fo zarazara ho anjakana agny fa zegny